يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай тахана дуьйцур ду тарбиятул авлад аьлла. Тахана тӀедогӀучу дийнашкахьа доьзал, царна уьш муха кхио беза, царна Ӏилма муха Ӏамо деза, гӀиллакх муха Ӏамо деза, салафаша оцу агӀора цара хӀун белхаш беш хилла шайн доьзалш кхиабар тӀехь. И хӀунда дуьйцуш ду вай? Тахана чӀогӀа новкъа, дог делла хила хӀума ду тахана, кегий бераш хьалакхиабешшехьа, бер дуьнен чу долу, бусалба дин дойуш аьлла хуьлу да а хуьлу, нана а хуьлу, нийса Ӏакъидат тӀехь хуьлу. Амма и доьзалца йолу церан кхиабар, царна гӀиллакх Ӏамадар, ас тӀехь чӀогӀа ледарло еш го-кх вайна массо а агӀора. Тахана шаверг шайн доьзал цхьаболчара школа дӀахьажа бо, дӀахьабижча, цигахь цара хӀуъа Ӏамийча, хӀуъа дешча кхин бен башха доцуш а хуьлу. Вай шаверг ца вуьйцу шуна, вай вуьйцу буьйцурш муьлш бу къаьсттина Дала шена къинхетам бина, дина довза а довзийтина, нийсо билгалъяккхийтина, ша суннат тӀехь хила везаш ву-кх со а, сан доьзал а, и АллахӀа и хӀума хаийтина волу стаг шена къинхетам бина, ши бӀаьрг хьабиллина болу нах бу вай буьйцурш. Шен маж делуш волу, шен суннат делуш волу, хьарам дерг хьанал дерг хууш, бидӀат дерг бидӀат доцург хууш, суннат дерг хууш. Иштта зудчий дӀакъовлаелла болу нах буьйцу вай. И бераш садике, цхьаболчара садике дӀало. И садик-м тайп-тайпана ю садикаш-м. Диканиг ю, вониг ю, садикашна хӀун ца боху. Делахь а Ӏамош дерг хӀун ду? Ӏамош дерг хӀун ду? Стихотворенеш вай Ӏамоь цара, йишнаш лекха а цигахь хуьлуш ду, дукхачу йолчу меттехь халхабийларш цигахь хуьлуш ду. И хӀума чӀогӀа терго тӀехӀиттийш долу хӀуманаш ду уьш. И доьзал оццул Дала хьуна хьох къинхетам бина хилча, хьо бусалба кхоьллина хилча, хьуна суннат довзийтина хилча, хьанал дерг хьарам дерг хьуна хаийтина хилча, оццул хьайн Дала къинхетам бича, ахьа и доьзал оцу суннатехь хьалакхиабеш ца хилча, бусалба дин тӀехь хьалакхиабеш ца хилча, уьш тесна буьтуш хилча, цунах цхьа а пайда ма бац, цунах зе хир ма ду, ахьа хӀума цунна жоп дала дезаш. Вай пайхамара ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шух шаверг а Ӏу ма ву, шу шаверг а шен Ӏух жоп дала дезаш ву. Беран ахь жима волуш дуьйна ахь цунна делла долу гӀиллакх бен хир ма дац цуьнгахь. Нахана юкъа ваьлча бусалба динан, бусалба нахана пайдехь хир ма вац иза. Ахь иза дин тӀе хьалакхиош ца хилча, хаза гӀиллакх тӀе хьалакхиош ца хилча, хьайгара дин ахь цунна гойтуш ца хилча, хьайгара ийман ахь цунна гойтуш ца хилча, хьайгара хаза гӀиллакх ахь цунна гойтуш ца хилча. Уггар коьртаниг стага къудва солихьа, ша дика масал гайтар ду. Ша гойтуш долу масалехь дукха хӀума, цунах доьзна дукха хӀума ду. Цундела салафаш вай дуьйцур ду, дӀабоху болу асхьабаш, табиӀинаш, царна тӀаьхьа баьхкинчара шайн доьзалш муха кхиош хилла те цара, хӀун Ӏамош хилла те цара, мича тӀе дӀабуьйлуш хилла цара. Ӏеламнаха олу, ахьа зуда, ахьа оцу хьан доьзалла цунна шен хьакъ ду ахьа дӀадала дезаш. Царах дуьххьарле хьакъ хӀун ду аьлча, ахьа дуьххьара ахьа доьзална дӀадала дезаш долу хьакъ, ахьа зуда ялочу хенахь хьан ният цӀена ният хилар ду аьлла боху цара. ЦӀена ният долуш ахьа зуда ялор. ТӀаккха дика нана харжар цунна. Ахьа ялош зуда цунна Ӏалашонаш хӀун ю? Зуда ялар цунна, никахьан Ӏалашонаш тайп-тайпана ю царах. Оцу Ӏалашонашех ю доьзал хилийтар, АллахӀ, Ӏиффат хилийтар, хьарам долчу хӀуманах ларвалар, хьайн ден лаам кхочушбар, дуккха Ӏалашонаш ю-кх царах. Оцу Ӏалашонашех и Ӏалашо ю и доьзал хилийтар. И доьзал АллахӀан, цуьнан элчанна муьтӀахь болуш, хьуна муьтӀахь болуш, бусалба нахана, бусалба динан пайдехь болуш уьш хилийтар. Цундела и зуда ялочу хенахь и никахьан Ӏалашонаш йиц ца еза вай. ТӀаккха дуьххьара хьакъ вай ма-аллара, оцу беран дӀадала дезаш долу дуьххьарлера хьакъ ахьа цунна дика нана харжар. ХӀунда аьлча и нана ма юй цу берашца царна Ӏаш ерг а, оцу берашна гӀиллакх луш ерг а, царна дин Ӏамош ерг а, царна гӀиллакх гойтуш ерг а, массо а хаза мел долу хӀума царна Ӏамош ерг дукхахьолахь нана хуьлуш ю. Стаг аравала веза, болх бан а беза, рицкъ даккха деза, Ӏилма Ӏамо деза, гӀазоте ван веза, дукха хӀуманаш стаг дукхахьолахь арахь хуьлуш вац. Амма стагана тӀехь дагур ду, ша зуда ялочу хенахь, шен беран нана ша хоржучу хенахь, иза дин дерг, оьзда дерг, гӀиллакх дерг харжар ду. Цундела дуккха а баккхий болу Ӏеламнах, баккхий болу сахьабаша церан наноша кхиъна бу. Виъ имам хьаваьккхича, ШафиӀи нанас кхиъна ву, имам Ахьмад нанас кхиъна ву, имам Малик нанас кхиъна ву. Массо а бу-кх уьш, и Абу Хьанифат ша верг бу-кх уьш наноша кхиъна. Хийла имам Ахьмада боху, и Багъдадехь Ӏа чӀогӀа шийла догӀура боху, шийла Ӏан тӀехь ша Ӏуьйра ламаз хьалха гӀаттош ша оьций, маьждиге воьдура шен нана боху цо. Иштта имам Малика боху, шен нана гиъ хаавой ша маьждиге а воьдий, вахьа а вуьллий, юха шен дарс чекх ма даьллехь, гиъ хаавой хьа а валора ша жима волчу хенахь. Иштта имам Бухари вуьйцучу хенахь Ӏеламнаха боху, бӀаьрзе хилла боху, нанас доӀа дина, цунна бӀаьрзе хьадеана олий, Ӏеламнаха жайнаш чохь хьахдо иза. ХӀинца Мавританехь, билад Шинкъит олу цунах, шинкъитхой Ӏаш болу меттиг ю-кх иза. Цигахь хӀинца бераш дукхахьолахь 12, 13 шо кхаччалц берашна Ӏилма Ӏамош берш, гӀиллакх Ӏамош берш, дукхах берш зударий хуьлуш бу. Цундела салафаша хӀун деш хилла, шайн бераш муха Ӏамош хилла, цунах лаьцна цхьацца хӀуманаш хьахдийр ду Ӏеламнаха жайнаш чохь дийцинарг. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттаб бу-кх, цо ша халифа волчу хенахь, цо яздеш хиллера боху. Цо массо а ша тӀехӀиттина болу шахьаршкахь тӀехӀиттина болу, гӀаланашкахь тӀехӀиттина болу амирашка цо яздора боху: «علموا أولادكم العوم والفروسية». Аша шайн доьзална Ӏамадойла олуш хилла цо. Нека дан Ӏамадойла аша, говр хахка, говран тӀе хаа Ӏамадойла аша, «وما سار من المثل وما حسن من الشعر» олуш хилла боху цо. Нана юкъахь лелаш долу масалш дуй, иза Ӏамаде царна, иштта дика йолу байт юй, байташ Ӏамае царна олуш хилла, цу юкъахь хьикмат долу дела. Цундела церан кегий долчу хенахь дуьйна, асхьабаша шайн бер кхиочу хенахь, массо а хенахь могушалла иза чӀагӀъеш хилла цара шайн доьзалшна. Нека дан Ӏамош хилла. Нека дан Ӏамадойла боху цо, говр тӀе хаа Ӏамадойла боху, гӀазотехь оьшуш долу и хӀума. Кхин нахана юкъахь лелаш долу масала, нахана юкъахь хаза аьлла йолу байта Ӏамайойла аша олуш хилла. ХӀунда аьлча, хӀунда олуш хилла, амма оцу масалша, байтаца хьо Ӏарбо мотт хьуна хиъча, Ӏарбо гӀиллакхаш хиъча, бусалба дина Ӏарбо маттахь доьссина ма дай, بلسان عربي مبين, Ӏарбо маттахь доьссина ду иза, билгал болу. Ӏарбо мотт хьуна хууш хилла хьо Къуръанах кхетар волу дела. ТӀаккха Къуръан Ӏамадо атта хета, атта царна хир долу дела. Иштта олуш хилла Ӏумарс. Иштта Ибн Ӏумара, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан дена, Ӏабдулла ибн Ӏумара, Ӏумаран кӀант ву-кх и, цо аьлла хиллера цхьана къонахчуьнга: «يا هذا, хӀай къонах», аьлла. «يا هذا, хӀай къонах, أحسن أدب ابنك», аьлла. Хьайн кӀентан гӀиллакх таде, хазде, «فإنك مسؤول عنه», баккъала а хьо цунах жоп дала дезаш ма ву аьлла. «وهو مسؤول عن برك», и хьан кӀант а ву хьуна муьтӀахь хиллий, ца хиллий, цунах лаьцна жоп дала дезаш. Хьо муьтӀахь и ца хиллехь, цунах а жоп дала дезаш и кӀант а ву, а хьо хьанах жоп дала дезаш ву аьлча, оцу кӀантах жоп дала дезаш ву хьо, цуьнгахь долу гӀиллакхах, шадолу хӀуманах а хьо жоп дала дезаш ву. Иза жоп дала дезаш ма хиллара, хьуна ша муьтӀахь хиллий, ца хиллий аьлла. ТӀаккха иштта Ӏикрима бохуш, цо боху, Ибн Ӏаббасан мутаӀеллим ша ву-кх Ӏикрима, лай хилла ву иза, цул тӀаьхьа паргӀат ваьккхина ву иза. Ша жима волчу хенахь Ибн Ӏаббасо, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан дена, цо боху: «يجعل في رجلي الكبل», боху цо. Сан кога тӀе буржал тухура цо шена, боху цо, когаш дӀа ца вахча ша. «ويعلمني القرآن والسنة». Ибн Ӏаббасо шена Къуръан а, суннат а Ӏамадора цо шена аьлла, Ӏикрима. Цунах Ӏикрима мила хилла? Воккха Ӏелам стаг хилла-кх цунах. Цхьа хенахь лай хиллехь а, Ибн Ӏаббасан мутаӀеллим, Ибн Ӏаббас, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, коьрта куьг хьаькхна доӀа дина хилла-кх: «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل». Я АллахӀ, динехь кхетам ло цунна, Къуръанах маьӀнах тӀаьхьакхиаве иза аьлла. Къуръанах кхетам ло цунна, динах кхетам ло цунна аьлла, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, коьрта куьг хьаькхна хиллера цунна. Иштта цо, оцу Ибн Ӏаббасо шен мутаӀеллима, шен лай хилла иза Ӏикрима, цо и ша Ӏамочу хенахь буржал дӀа а тухий, когах дӀа ца вахийта, цуьнан ши ког дӀа а боьхкий, Къуръан, суннат Ӏамадора цо шена боху. قال ابن عمر, Ибн Ӏумарс боху, короче, كان ابن عمر, Ибн Ӏумар вара, كان يعلم الصبي الصلاة. Жима кӀант бер доккхалчу хенахь, цунна ламаз Ӏамадора цо бах Ибн Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а. إذا عرف يمينه من شماله. Аьттуй аьрру агӀор хьакъасте, и кӀант волавеллачул тӀаьхьа. Аьрру, беран мел маша хуьлу. Кога дахана аьрруй, аьтту агӀорий, и къастел доладеча, шин аьрру агӀора дика хӀун ду, и аьтту агӀора дика хӀун ду, хаа доладелчул тӀаьхьа берана ламаз дан Ӏамадора бах Ибн Ӏумарс. Иштта кхиънаш цара шен бераш. Ас тӀе хьалкхиъна ду бераш. Тахана жима долуш долу, вай нийса дац, жима долуш долу йиш лакха Ӏамош, тӀарш туху, баккхийчара хала дала олу, хала да Ӏамадо, тӀаккха стихотворенеш Ӏамий, цхьа а пайда бу, Къуръан Ӏама ма деза вай дуьххьара. Кегий болчу дуьйна ламаз Ӏамадар тӀехь, Къуръан Ӏамадар тӀехь, пайхамар суннат Ӏамадар тӀехь, хаза гӀиллакх тӀехь, ас тӀе хьалкхиош хилла кегий бераш, доьзал. Ас тӀе хила дезаш ду вай бераш. ТӀаккха иштта Ӏумар ибн ал-ХаттӀабс шен кӀантега Ӏабдуллахье герзина хиллера бах, Дела реза хуьлда цунна шинний: «أوصيك بتقوى الله», ас весет до хьоьга, Делах кхерийла хьо аьлла. «فإنه من اتقاه كفاه ووقاه». Баккъалла и Делах кхоьруш хилларг варий, и цунна АллахӀ кхачаме хьуна, иза АллахӀа и лара а вийр ву хьуна бах. «ومن أقرضه جزاه». Ас АллахӀана цо юхалург цхьа хӀума деллехь цо, АллахӀа цунна дика чӀагӀар бекхам бийр бу хьуна. Юхалург хӀума делла бохург ду, ахь АллахӀана дика Ӏамал яхьа, цо дика чӀагӀар бекхам бийр бу хьуна бах. «ومن شكره زاده». Ас АллахӀана шукар динчо, АллахӀа ниӀмат кхин а совдоккхур ду цунна бах. ТӀаккха цо олуш хиллера шен кӀантега: «فاجعل التقوى عماد بصرك». Ахь делахь, Делах кхерар хьайн бӀаьргаш хьалха латтаделахь, «ونور قلبك», Делах кхерар хьайн деган нур хилийталахь хьайн. «واعلم», хьуна хаийла, «أنه لا عمل لمن لا نية له». Ӏамал яц хьуна ният дина воцучунна. «ولا جديد لمن لا خلق له». Керла хӀума а дац хьуна тиша хӀума шен ца хиллачунна. Хьал тиша ца хиллачунна керла хӀума а хир дац хьуна цунна олуш хилла бах цо. Массо хӀума хаа деза бохург ду иза. Массо а керла хуьлуш дац бохург ду иза. Цунна мах хуур бац бохург, керла долчу хӀуманна хуур дац мах, цхьа хенахь шен хӀума тиша елчунний бен. «ولا إيمان لمن لا أمانة له». Ийман дац хьуна шен аманат доцучуьнгахь. Ийман дац хьуна аманат доцучу стагехь олуш хилла бах цо. «ولا مال لمن لا رفق له». Даьхни а дац хьуна къинхетаме воцучуьнгахь. Цунна къинхетаме воцучунна даьхни а дац хьуна олуш хилла бах цо. «ولا أجر لمن لا حسنة له». Ял а хир яц хьуна шен дика Ӏамал шена воцучунна олий. ТӀаккха иштта СаӀид ибн Ӏасо олуш хиллера бах, رضي الله عنه، لابنه, шен кӀантега олуш хиллера цо: «يا بني, сан кӀант», олуш, «لا تمازح الشريف». Сий долу стаг вац, цунна цхьаьна декаш ма белахь олуш хиллера бах цунна. «فيحقد عليك», бах цо. Цу тӀаккха цо хьоьца хьагӀ лоцур ю хьуна бах цо. Ахь сий долуш стагица бекаш бу волавелча хьо. «ولا تمازح الدنيء», сий доцуш волу стаг вац, цунна цхьаьна бекаш ма белахь. «فيجترئ عليك», и хьоьца ойхьазвер ву хьуна олуш хилла бах цо. Иштта кегий болчу хенахь дуьйна салафаша шайн доьзал дин тӀехь кхиош хилла, цара шайн доьзалшна гӀиллакх Ӏамош хилла. ТӀедогӀуш долу дарсашкахь вай жим-жим дуьйцуш иштта, хӀора дийнахь салафаша шайн доьзалш муха кхиош хилла, цара хӀун Ӏамош хилла, дуьххьара Ӏамош дерг хӀун хилла цара, тӀаьхьа Ӏамош дерг хӀун хилла церан, коьрта Ӏалашо хӀун хилла церан, церан доьзалша, шайн бераш, берийн бераш муха кхиош хилла, асалла жим-жим салафаша дийцина дерг хьахдийр ду вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.